saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatĩ nĩwatinda nesa, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Nyie nĩtawa Stephen Mwema Sharon Ndinda nũmwene kwa nzĩa ya meko, maũndũ maingĩ tũkwalanĩlye, aa nĩ amwe katĩ wa asu. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Serikali kuu, tuangalie hii maneno ya Ebola. Sisi kama Wakenya hatujawahi hata siku moja kuwa na hizo cases. Mahali ingetengenezwa hata hiyo quarantine ingekuwa huko Congo. Ngavana Wavinya Ndeti kũvingũa mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo kwĩanĩsya watho wake kwa mwene nthĩ. Cabinet secretaries are state officers. The growing spectacle of cabinet secretaries functioning as political campaigners risks blurring the distinction between the state and the ruling party. Ngalĩko ya ũlei kũtũla mũtĩ maminista silikalĩnĩ nene kwa kwĩkonĩa na ũteti vandũ va kũthũkũma Mũkenya. Nĩmwandĩkĩie mwanenga wĩa nĩmũthũkũme. Nyie ndi na maũndũ maingĩ. Nyie nĩ wa Ngai. Na vai mũthenya o na ũmwe mũkew'a ndisũngĩa mũndũ anyuva. Ngavana Wavinya Ndeti easya we ndesũngĩa ala meũmũneenea ndeto mbai, ethũkũma mwene nthĩ. Kama ni apology, kwanza, kitu cha kwanza, amuombe, aende kwa gavana kwanza. Ile ujumbe tumeona, kama mimi nimeona kwa mtandao, hiyo hakuna apology ameomba. Hiyo ni kwamba kujitetea. Na amwe ma ene nthĩ Makueni nĩmaleana na ũekeo ũla Manzo wĩtisye mĩtandaonĩ, mayasya nũvũthisye aka ma Makueni. Vilingi wa maũvoo. Aya, mũsyaĩĩsya, tũlike twambĩĩe. Nũkwĩtĩkĩlana na ambunge ma ũlei kana maminista maĩlĩte kwĩkonĩa ũteti? Ĩsu nĩyo ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na ambunge ma ũlei kana maminista maĩlĩte kwĩkonĩa na ũteti? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Ete ũtũmani waku, nĩngũũsoma kĩsevenĩ wa yĩĩ kana yĩĩ, vamwe na ũelesyo mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye kana social media, Mũtongoi TV twĩ vo. Wekĩa comment, nĩngũsisya, nĩngũsoma. Na yu twambĩĩe na maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwavingũa mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo kauntinĩ ya Masakũ yĩvo ya sivitalĩ na ya kĩw'ũ kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ wa Masakũ nĩwatetheka na kana ngavana nĩweanĩisye kĩla wathie mwene nthĩ wa Masakũ ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve kũtw'ĩka ngavana. Aineenea ndambũkanĩ ĩĩ ya maendeeo, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaleana na ĩtambya ya silikalĩ ya kwenda kũvingũa kĩsese kya kũita awau ma Ebola ma America vaa Kenya. Ayasya kĩĩ nĩkĩkwĩkĩa mathayũ ma Kenya mũisyonĩ. Ayasya ũiiti wa Kenya ti mũlũmu na ũũ nĩ mũisyo mũnene. Boniface nĩwe ũkũtwambĩĩsya. Mwandu Wavinya Ndeti nĩneenete na ũkunĩkĩla na kũvingũa mĩlatĩ ĩvathũkany'o isionĩ sya Kamũthanga o ũndũ ũmwe na mũtitũnĩ. Aweta kana no nginya silikalĩ ĩthĩwe yĩ metho mũno kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma Kenya mainete ũwau wĩ mũisyo wa Ebola. Vaa ayendekethya nthĩ ya America yĩke kwaka kĩsese kya ũvatha ala mena ũwau wa Ebola vaa Kenya, ateo ya kwĩ ngalĩkonĩ yoo. Ningependa kuuliza serikali kuu, tuangalie hii maneno ya Ebola. Sisi kama Wakenya hatujawahi hata siku moja kuwa na hizo cases za Ebola. We need to be very cautious, very cautious as a government. Tusikuje tujiletee shida sisi wenyewe. In fact, mahali ingetengenezwa hata hiyo quarantine ingekuwa huko Congo, kwa DRC, kwa sababu huko ndio hiyo ugonjwa iko. Kwa hivyo mahali ya kutengeneza pazuri, mkiniuliza mimi, maoni yangu kama Wavinya, ningesema hiyo quarantine tuongee na Amerika, Amerika waende wajenge wapi? Congo, because huko ndio iko na hiyo shida. Sisi huko, sisi hatuna hiyo shida. Na niwaulize Wakenya, Wakenya tutarudi mahali tulikuwa wakati wa corona. O ta ũu, nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwaumanĩa syĩko sya syana kũvĩvya masukulu, aiweta kana syĩko imwe nitonya ĩthĩwa syothotheewe kwĩmanyĩw'a kuma mĩsyĩnĩ. Aenda asyai kũkunĩkĩla mũno mĩtuo ya amanyĩw'a na kũmaea na mĩsingi myaĩlu. We can blame these children, but you know who is the problem? We are the problem. The grown-ups are the problem. Hawa wengine ndio wanaingisha watoto kwa cult. Tunaelewana? Mtoto anaingizwa kwa cult, anaonyeshwa hata kuua sio nini, sio dhambi. Kwa hivyo hawa watu wakubwa ndio wanafanya hivyo. So please, as we blame these young children, the adults of this country must be very careful. Because I remember Bishop Kivuva told us, "Monkey see, monkey do." Hawa watoto wetu wakiona tukitukanana, hata wao wanatukanana. Nĩ vala ĩngĩ waendeea na ũkũlya silikalĩ kũkunĩkĩla syĩko ila syĩendee na umĩla mũno sya ũnyamaw'a na kũawa kwa mwaitũ vaa Kenya. Aiweta kana vaina kĩtumi kĩseo kwĩthĩwa ũtalo wa mwaitũ ala moetwe ũendee na kwongeleka na vate ũkunĩkĩli wĩkwĩkwa. By March, more than 100, over 125 women had been killed. Wanawake zaidi ya 100 na kitu. Tukiweka saa hii ni kama wamefika 200. Hawa wanawake wanauliwa kwa nini? Hata watoto, they are not sparing. But one thing I want to tell you, the devil has nothing for free. Hata utaenda usacrifice mtoto wa mtu ati ndio upate mali ama ufanye vile unafanya. But just know, one day that devil will come for you, uanze kulipa. Mũtongoi TV, kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ayumbe mũlengonĩ wa United Opposition na Linda Mwananchi nĩmatũla mũtĩ maminista silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, mayasya methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũteti vandũ va kũtwaĩĩsya ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. Ayumbe aa measya kwongeleka kwa maũndũ ma ũteti kuma kwĩ maminista aa nĩkũvalũkĩtye ũthũkũmi na kũete kĩvũthya kwa maovisi moo, mayasya kĩĩ nĩkyaĩlĩte kũvika mũthya mwaka mweũ nĩwe ũkũtũelesya. Atongoi asakũe kuma ngalĩko ya ũlei nĩmatũla mũtĩ President William Ruto kwa kwenda kweekĩa ũthũkũmi wake na kũmanengelelya amwe ma atongoi silikalĩnĩ yake kũthũkũma mawĩa make ta President. Atongoi aa mevo maseneta anyuve na ayumbe nĩmaweta kana vandũ va President William Ruto kũthũkũma, ethĩĩtwe ayĩendeea na ũtũla mũtĩ President ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta. Na vala maweta kana kethĩwa kwaĩ na ũvalũku silikalĩnĩ ya Uhuru, Ruto ĩvinda yu nĩwe waĩ mũnini wa President. When UDA attacks the previous administration, it is attacking a government in which William Ruto was the second highest ranking official. If there was a debt, William Ruto was there. If there were stalled projects, William Ruto was there. If there was corruption, William Ruto was there. If there was success, William Ruto was there. If there were failures, William Ruto was there. The questions Kenyans are now asking is simple. If President Uhuru Kenyatta retired in 2022, why is UDA still campaigning against him in 2026? Stop pretending William Samoei Ruto was not deputy president for 10 years. Let us stop pretending today's challenges were created entirely by retired leaders. Let us stop pretending propaganda can reduce the price of unga. Let us stop pretending slogans can lower electricity bills. Let us stop pretending blame games are leadership. Ayumbe aa nĩmaweta kana ĩtambya ya maminista silikalĩnĩ nthanthau kwĩthĩwa maitwaĩsya ũteti nĩ ũvathũkanu na mĩao, na kĩu kĩendeea kwonzya mothũkũmi ma mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ kwa ene nthĩ. Cabinet secretaries are state officers entrusted with the administration of government ministries on behalf of the people of Kenya. Their constitutional duty is to implement public policy professionally, impartially, and in accordance with the law. The growing spectacle of cabinet secretaries functioning as political campaigners risks blurring the distinction between the state and the ruling party. Atongoi aa nĩmathingĩlĩla kana silikalĩ yaĩlĩte kũatĩĩa maũtwi ma koti, na vala matũla mũtĩ President William Ruto kwa kwĩthĩwa ate kũatĩĩa amwe ma maũtwi ma koti. Kenya's democratic future depends upon strong institutions, respect for the constitution, and unwavering commitment to the rule of law. These principles are not optional. They are constitutional obligations binding upon every holder of public office, including the president. It demands obedience to court orders, respect for constitutional freedoms, accountability in public office, and fidelity to democratic principles. Mr. President, constitutional government is measured not merely by the policies it announces, but by its fidelity to the rule of law and its development track record. Increasingly, Kenyans are witnessing a troubling pattern in which court orders are treated as inconveniences rather than binding commands of the law. Ĩlivoti ya Vilingi ya Maũvoo nĩ ta mwaka mweũ. Mũsyaĩĩsya, tũisonga na mbee, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakũlya atongoi methĩwe ngelekany'o nzeo kwa ene nthĩ ala mamasakũie na kũeka kũtũmĩa ndeto sya ndũmangano mbee wa wanda, nũndũ ĩsu ti wonany'o mũseo wa ũtongoi mũseo. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ amwe ma maminista silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ala maweta kana ve na vata wa ateti kwĩthĩwa na ũteti wĩ na ũima na kũeka kũtũmĩa ndeto syĩ na kĩvũthya kwa ene nthĩ, na mũno amwaitũ. Dan. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti aneena ĩvinda yĩla watambũka isionĩ syĩ kĩw'ũnĩ kũisya mĩlati ya maendeeo wĩvo sivitalĩnĩ wa Kamũthanga Dispensary, kũisya ngome ya Ĩnyoonĩ, ũndũ ũmwe na maendeeo angĩ ala waisya nthĩnĩ wa ward ya Momboni North. Nĩwaelesya kana ateti nĩmaĩlĩte kũeka ũtũmĩa ndeto mbai, nũndũ ũsu ti wonany'o mũseo kwa ene nthĩ ala mamũsakũie. Kwoou, nyie nĩenda ũmũassure ta ngavana wenyu, nĩmwandĩkĩie mwanenga wĩa nĩmũthũkũme. Nyie ndina maũndũ maingĩ. Nyie nĩ wa Ngai. Nĩtakwatĩanĩa? Namwĩa nĩ wao. Na vai mũthenya o na ũmwe mũkew'a ndisũngĩa mũndũ anũma. Nĩtakwatĩanĩa? Ve wĩa ũla mũnengete nĩthũkũme. Ti sawa? Ve wĩa ũla mũnengete nĩthũkũme. Na ta nĩ mwĩĩtu wenyu, no na lasima nĩkuwe na ndaĩa. Tiw'o? Nũndũ syana sitũ no syĩkĩte ata? Tyo inzyaĩĩsye? Kwoou nyie nĩngũendeea na ũmũthũkũma. Nĩke kĩla kyaĩle kwĩka ata? Kwĩkwa. Ti sawa? Nyie ndina maũndũ maingĩ. Nĩũkĩte ũmũnthĩ mũthenya wakwa wa kũvingũa projects. Na ndimwĩa tũkwatĩanĩe, na tũikwatĩa His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩ ũneeni ũla waendanie na wa mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, o ũndũ ũmwe na maminista silikalĩnĩ ĩno, ala menda atongoi ala meĩkũnĩa maleve maeke kwonany'a kĩvũthya, na mũno mũno kwa aka kaũntĩnĩ ĩno. Yale matamshi huyo jamaa alitoa hapa, it's so disrespectful. Your Excellency, we wasted a lot of morning hours kwa hiyo task ulikuwa umenipatia, kuambia watu wasifunge hii highway ya kwenda Kitui. Upande hii ingine ya Garissa watu wanataka kufunga kwa sababu wanasema they were disrespected. Fellow leaders, tafadhali, let us raise the political bar. If you are competing with Governor Wavinya Ndeti and you want to take over from her, explain to the people of Machakos what you have already done to them, because the leaders that want to compete with her have also been in office for more than 10 years. Kethĩa syana siona, etha atongoi nĩmekwĩka, o namo meeka vayĩ ũndũ. Ketha no nĩume ngavana kyathengi andũnĩ, o na kana tyo kaume mwalimũ. Ngesa ĩmwe nĩw'ĩa aka tũyĩumwa. Mbaitũ nĩmũkwĩtĩkĩla aka tũumwa ĩngĩ? Nĩmũkwĩtĩkĩla aka tũumwa ĩngĩ? Mwĩtĩkĩla, mwĩlea na kyaũ mbaitũ? Nĩenda tũleane na kĩndũ kyu. Ngesa ĩmwĩsĩ aka onthe ala maneewie aka maumwa. Nĩmaumie kaũntĩ yonthe maleana na kĩndũ kyukyu. Ndyaĩlĩte kwĩw'a ngavana wakwa ayĩumwa nĩ mũndũũme. Nĩtũkwenda siasa ikũne siasa sya ndaĩa. Ũla ũkwenda mũndũũme ũla ũkwenda kũna siasa sya ndaĩa ndakaume mama ngavana wa Masakũ. Nĩmo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nguthu ya mwaitũ na atĩĩi ma kyama kya Wiper kuma kaũntĩnĩ ya Nairobi nĩmaumanĩa ũneeni wa mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mavoko Patrick Makau kwelekela kwa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti. Maineena na andĩki ma amwaitũ aa nĩmakany'a Makau kana aendeea na kũvũthya amwaitũ ala me ũtongoinĩ nĩmeũlasimĩka kũsukumĩĩa avetangwe kyamanĩ kya Wiper, vala mamwenda anenge ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ ĩvinda athũkũme ene nthĩ ma Masakũ. Ben Mũsaũ oselela. Na kĩko kĩĩ tũyaumanĩa ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Maineenea mũsyĩnĩ wa Ilovi, amwaitũ aya nĩmaumanĩa ũneeni wa kũothothea kĩmena, siasa sya mũaanĩko, na mbumangano ila syĩthĩĩtwe ielekelw'e atongoi amwaitũ, na vala menda manewe ndaĩa, o vamwe na ala mekwenda ivĩla kĩvathũkany'o. Sisi kabila yetu ni ya wamama, na tumesema hakuna kiongozi atatukana mwingine, awe nani kama nani. Hakuna kutukanana na wamama. Unataka kusema sisi wamama ndio ile kitu mbaya sana unaweza kutufananisha na mtu? Hey, watu wafanye siasa kwa amani, watu waache kuintimidate wamama, wacha wamama waombe kura zao. Msiwabandike majina ati sababu wamesimama wanasiasa. Tumejua watu wako na hii kitu yenye wanasema mama akisimama wanamuita hiyo jina yenye Makau ameita Wavinya. Tafadhali tuache hiyo. Mayoneka kũmũsũngĩa mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau kumana na ũneeni wake ĩũlũ wa ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, meweta atongoi nĩmaĩlĩte kwĩvathana na ndeto sya kĩvũthya kwa amwaitũ, maithingĩlĩĩla kĩla mũndũ mũka ena mwanya wa kũtongosya. Ithyĩ ta amama twĩ na ũthatu mwingĩ mũno nũndũ wa mũndũũme ũũ ũkwĩtwa Makau. Ayĩuma mama, auma mama, auma amama onthe. Na nũthũku mũno, na twĩ na woo mwingĩ mũno nũndũ wa kĩko kĩĩ. Na kĩko kĩĩ nĩtũkĩumanĩa ithyĩ ta amama. Kwoou we Makau wĩ vala ũĩ, etha nũenda ũtetheka siasanĩ ii, nĩtũũkũkũlya ũmũendee mama ũla nĩwe Wavinya ũnaumie. Ũende ũmwĩtye pole. Ĩla wamwĩtya pole akũekea, o naitũ twĩntha twakũekea. Lakini weetw'a mũndũũme na weekũna kĩthũi, waasya ndwĩsa ũmũvoya ũekeo, nĩenda ũkũtavya ndwĩ vandũ ũendete we Makau. Ithyĩ ta kĩthĩo kya Akamba nĩtwĩsĩ kana ve kĩumo, na ĩla wauma Wavinya, wauma inyaaku, wauma mwĩĩtu ũla mũsyaanĩw'e, wauma o na sũsũ waku, wauma o na aka mwanau. Amwaitũ aya nĩmathingĩlĩĩla kwĩyumya kũkwata mbau amwaitũ ala meũmantha myanya ya ũtongoi, na vala meevĩta mayĩsa ĩtĩkĩla ũvũthĩĩw'a nĩ mũndũ o na wĩva. Sisi kama wamama wa Wiper, yes, na wamama wa Nairobi, tunataka kukuambia hivi. Yes. Sisi tunatafuta kura ya Kalonzo. Yes. Usianze kutishatisha wamama ndio wasisimame viti huko mashinani, yes, za kusupport president akikalia kiti. Yes. Hiyo ni intimidation kwa wamama. Yes. Unatukana wale wamama senior kwa chama. Unataka kuonyesha picha gani ya wamama wa Wiper? Una try kuintimidate wamama wasisimame kwa viti. Kwani hizo viti zimesema ni za wanaume peke yake? Hiyo hatutakubaliana nayo. Viti, mwanamke apewe ruhusa yake, apewe nafasi yake, asimame vile anaweza. Kwa sababu tukiendelea hivi, utakuja utakuta kwa mkutano mwanamke ametolewa nguo. Makau, shika masikio yako na ushike vizuri. Hivi? Ukumbuke, kama si mama, hakuna nation. Yes. Wamama ndio kila kitu. Siaka, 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 siaka. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu metũnenga mwanya tũsembe ũthyũmũonĩ, nĩ ũkũlĩtye no kwĩtĩkĩlana na ambunge ma ũlei kana maminista maĩlĩte kwĩkonĩa na ũteti. 23915, aiee, ethĩwa mũndũ nĩ mũthũkũmi wa mũsumbĩ kana ngavana na ethĩwa ayenda siasa, atie wĩa. Sifuna Junior, Kaiti Kĩlũngu, Kalongo Peter Mboya. Thank you. Mũtongoi TV, aki nĩmatiie maovisi ma siasa na nĩmeatĩte tene mathũkũme mwene nthĩ. Nĩtwawĩwie tũitethaw'a no Ngai nĩ Buda Katanga. Nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea na ũneena naitũ. Twĩsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkũka. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa. Kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini, ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza, ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩ na vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Universal Traders Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma silikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbongenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Traders Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩna vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa o yu vate kũtindĩa kusũsya mathangũ. No mũvingũe mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩna Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩna holiday account, na wĩ memba wa Universal Traders Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuk-tuk kana ngalĩ. Twĩna development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩna nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Nĩtwasyoka. Ene nthĩ sokonĩ wa Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmatwaĩsye mĩatĩanĩo nginya movisinĩ ma seneta wa kaũntĩ ĩno, Dan Kĩtonga wa Manzo, maileana na kwĩtya ũekeo kũla wĩtisye kwĩsĩla kwa nzĩa ya mũtandao kũkonĩa ũneeni wa kĩvũthya ũla ũwetekana ta ũnaumisye kwĩ mũka wa ngavana wa kaũntĩ ya Makueni, Anita Mutula, mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtu. Ene nthĩ aa ala aingĩ moo meũweta kana mainesa kwona ũtũmani ũũ wa kwĩtya ũekeo, meweta kana ũvanĩĩwe kwĩtetea maimwenda Manzo etye ũekeo wandanĩ kumana na kĩla maweta ta ũnavũthisye amwaitũ onthe kaũntĩnĩ ĩsu. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Ũekeo ũla Manzo ũtũmie kwĩsĩla mũtandaonĩ wake wa Facebook kwakyanĩ kũla ene nthĩ mavya ĩtheka maiweta kana ũsu ti ũekeo, ĩndĩ nĩ kwĩtetea. Kama ni apology, kwanza, kitu cha kwanza, amuombe, aende kwa gavana kwanza. Amuombe msamaha. Na aje akusanye wananchi, wanawake wa Makueni. Kwanza atuombe msamaha. Atuombe msamaha. Si ati ameanza matusi hapa. Aombe wamama msamaha, na aende kwa gavana, amkalie chini, amuombe, na watu wa media wako hapo, na amuombe msamaha. Bibi yake. Ili turidhike, ile ujumbe tumeona, kama mimi nimeona kwa mtandao, hiyo hakuna apology ameomba. Hiyo ni kama kujitetea. Kwa hivyo aite mkutano, tusikie akiongea kutoka kwa mdomo, akiomba wamama msamaha. Angĩ ma ene nthĩ ala meweta kana mainesa kwona ũekeo ũũ maiweta kana ũneeni wa kĩvũthya wa Manzo ũnaĩ wandanĩ na aĩle kumĩla oou wandanĩ aketya ũekeo kwa ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, mũka wake Anita Mutula, amwaitũ na ene nthĩ onthe ma kaunti ya Makueni. Manzo asijaribu kukanyanga Makindu. Makindu tumekasirika sana. Tumesikia ameweka mtandaoni na sisi ni wamama hatujui kusoma maneno ya mtandao. Sisi wamama ametutukana mbaya sana. Wamama sisi tunataka kupewa heshima. Sisi ndio tumewazaa. Mbona mko na madharau? Wanasema mambo. Usiwahi itisha kura Makindu. Ene nthĩ aa maikonany'a ũneeni ũũ na mũvango wa kũtũlya nzikayo sya Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũtw'ĩka president wa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ tũendete. Ukienda kuongelelea wamama wale wamekuzaa, wewe Musoma, tunajua wewe umetumwa na Kalonzo. Tunataka kukuambia wewe Kalonzo, huyo kijana wako umetuma atukane wamama wa Makueni na wamama wa Kenya. Wewe Musoma na wewe Kaloki, wewe tunakujua mahali unaishi. Wewe unaishi ng'ambo, unakuja huku kuleta vitina, vitina zako. Wewe tunajua vizuri, wewe ni mtu wa UDA. Unataka kuharibia Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Wewe apologize kwa wamama. Juu hii kesi yote, hizi vitu zote, ni wewe umechangia na ni wewe umezileta. Wewe unataka kukuambia, sisi kama vijana wa Mombasa Road, wewe Mister Maanzo, leo tumefunga ofisi yako officially. Tukisema ya kwamba mpaka tusikie umeapologize na Our Excellency Mutula Kilonzo Junior, Governor of Makueni County. Amesema amekusamehea wewe. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ekali ma Endau Malalanĩ kũya Kĩtui kya wumĩlonĩ wa syũa nĩmanyungunyĩka mũno kumana na kwongeleka kwa mavithũkĩa ma nyamũ sya kĩthekanĩ, na mũno nzou ila mekwasya siendee kwĩkĩa ene nthĩ wia na kwananga malĩu moo ala me mũũndanĩ. Ekali aa measya matambya ma kũkuthũa nyamũ ii mainesa kũsyaa matunda, vala ndongoi ya aka kaũntĩnĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, waasya akatwaa mũtalatala mbungenĩ kyumwanĩ twendete kũneenanĩsya nyamũ ila siũthĩny'a ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Kitui. Ekali ma kĩsio kya Makuka kĩla kĩ wodinĩ ya Endau Malalanĩ Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa syũa nĩmaendee na kwĩkala na wia kumana na mavithũkĩa ma nyamũ sya kĩthekanĩ na mũno nzou ila syĩthĩĩtwe iyananga malĩu moo mĩũnda na kũete ũvungũlu wa mũuo katĩ wa ene nthĩ. Nduchi twĩĩte mavinda maingĩ, na kwanza tatavya andũ ma KWS makwakya nĩmakwa kũtwingĩa. Na ĩvinda ya kũtwingĩa vandũ va kũtwingĩa makwĩthwa kombonia, makwĩthwa mbokomania kwĩthĩa vai mũũnda itanalika. Nyie na takwa ta mũndũ nĩkyĩmbĩĩte savalĩ nana. Nĩnavandĩte meloni ngwenda vetha kya viti na lĩu wa kũya. Kũvika vu yu nyie ndina viti. Na ve ndalili ya kwatya kana nĩngũkwata viti kwĩsĩla mũũndanĩ ũsu wakwa nũndũ walikile vyũ. Kĩnalika o kyũ kyokea, kyalika kyũ kyokea, kyalika kyũ kyokea, kĩnaya vyũ, kĩnamina. Ekali asu nĩmaweta kana matambya moo ma kwenda kũlũngya nzou isu kuma kĩsionĩ kĩĩ mayĩthĩĩtwe mayĩete ũsũngĩo wa kũtũa, vala aingĩ malalamĩke asara ila makwatĩte kumana na mavithũkĩa ma nyamũ sya kĩthekanĩ nthĩnĩ wa mĩũnda yoo. Ĩvinda yasa ndaminie kalivu mwei mũima makwĩsa kũka. Na ĩla manesie kũka, tũũvanga valasa namo, nĩmanatũeleisye, manatwĩa kũũ tĩtwĩe nĩ ta corridor ya nzou, na manatwonethya kana nĩtanĩe kumya lĩu mĩũndanĩ mĩtũkĩ. Nzou ĩno nĩ risk kwa syana sitũ, nũndũ syana sitũ itĩ tene syĩnendaa sukulu saa 9 sya ũtukũ, o itĩ syuma sukulu saa 1:30 nĩ kenda sikavikĩa sukulu nũndũ wa kyũũ kya nzou, nũndũ nzou nĩsyĩnyaĩĩkĩe kĩla vandũ mũno. Nũndũ nĩyatũtw'ĩkĩthya masikini na tĩ na ũkwati ũngĩ tũtonya kwĩka. Ithi ĩtũmaa nthĩ nzĩa ĩla ĩtonya kumya nzou area ya kwitũ, ũkesa kwĩthĩa ona teka ũlĩu, syana syĩ mũuonĩ na itũ twĩ mũuonĩ. Na ĩla twambĩĩe, tweekĩa no lĩu ũnambĩĩe kũsamwa, nũu kyambĩĩe kũthi ũkyũlika mĩũndanĩ, o kĩkumaala, o kĩkulika mĩũndanĩ, kĩkumaala. Lakini yu ĩla lĩu ũnokie ũnasamwa, kũu nĩvo inatw'ĩkie mũtĩndĩ nũndũ kĩĩte lĩu vyũ. Ĩĩ, kĩlika mĩũndanĩ kĩkyokeo, kĩlika mĩũndanĩ kĩkyokeo, na kyekaa no kya, matw'a nĩmakotumĩkya. Moka moolũngya, ũlũngalũngya matukũ, matukũ, kyũ kyoka ĩngĩ, kyũ kyoka ĩngĩ, kyo kyeeta kũthi kwa ũkuvĩ too nakyo. Aineenea kĩsionĩ kĩu, mũtongoi wa aka kaũntĩnĩ ya Kitui Mwandu, Doctor Irene Kasalu, kavindanĩ kala weethĩwa na ndambũka yake ya kĩũthũkũmi, nĩwaweta no mũvaka monyamao ma ekali ma kĩsio kĩu kumana na mavithũkĩa ma nyamũ sya kĩthekanĩ mathele, vala Kasalu waweta kana no mũvaka nyamũ sya kĩthekanĩ isyoke mĩtitũnĩ o na kuma mawĩkalonĩ ma ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Kitui. Watu wetu wa Moi, watu wetu wa Makuka hawalali juu ya shida ya elephants. Na watu wa KWS wanakuja kidogo, wanakaa kidogo, lakini wanaenda na zinazidi kusumbua watu wetu. Na lazima tujue watu wa wildlife wanafanya nini, na haraka tunataka hizo ndovu zitoke huku kwetu, watu wetu wakuwe na usalama. Mũtongoi wa aka nĩwaweta kana asyokethya mbungenĩ wiki ũkĩte nũkwĩthĩĩtwe mũtalatala wa kwendekethya nyamũ sya kĩthekanĩ ivetangwa maekalonĩ ma ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui, no kana mũuo ũsyoke na ene nthĩ mayĩendeesya maũndũ moo o tondũ manendeesya ĩvinda ya tene. Kyumwa kĩla kyũkĩte kya kelĩ wa kelĩ ngeethĩwa nĩ Parliament ya Kenya National Assembly na kũnengane mũswada ũkwasya kana nĩtwanoa nĩ nzou kũka makũka na kũka. Lazima ziende. Kwa thĩna mũno nenyu. Kũthĩnw'a nĩ syĩndũ ingĩ, lakini imwe sya wanyama wakae porini kwenye wanafaa kukua. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Onesmus Kyalo. Twauma Kitui tũithi kĩsũanĩ, atwai ma bodaboda kauntinĩ ya Mombasa nĩmatĩsya kũtwaĩĩsya maandamano ĩtina wa kĩlungu kya mĩthenya mũonza kwa kĩla meũlalamĩka kũvathũlwa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kwa kũlea kwĩanĩsya mawatho ala metĩkĩlanile na kwĩkĩa saii myaka ĩtatũ mĩvĩtu. Katĩ wa maũndũ ala mekĩanie saii na silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩ vamwe na maũvundĩsyo me mwanya o vamwe na sacco syoo kũnewa ilovia sya kwĩyũkĩlya kĩũkwati, ũndũ ũla meũweta kana ũyanĩw'a kũvikĩĩa ũmũnthĩ. Angela. Atwai aa ma bodaboda vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumya kĩlungu kya mĩthenya mũonza kwĩ silikalĩ ya kaunti ĩĩ kũanĩsya wĩtĩkĩlano ũla meekĩanĩie saii myaka ĩtatũ mĩvĩtu, kavindanĩ kala ngavana kauntinĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, wametasya kura, mawete kana alea kũanĩsya mawatho make nĩmakũvikĩĩa kũtwaĩĩsya maandamano. Na kama bodaboda hawezi kusikizwa, tutaweza kuongoza bodaboda 20,000 hii Mombasa kudemand haki yetu kama wana bodaboda. Bodaboda power! Bodaboda power! Na tunasema hivi, mara hii bodaboda lazima wawe jikoni ama kwa meza. Tumesema kwamba leo tumeleta hizi document hapa, kwa hiyo muda tumepatiana. Siku saba zikiisha, tutaingia barabarani. By Monday tutaingia barabarani. Sub county zote tutakutana hapo Mama Ngina kuhakikisha kwamba haki yetu imetimizwa. Amwe katĩ wa maũndũ ala makũweta ta mataavikĩĩa kũanĩsw'a nĩ vamwe na mavundĩsyo me mwanya kwĩ atwai ma bodaboda na sacco kũnewa ilovia sya kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati. Gavana alituahidi kwa kila sacco zetu za kila sub county atatupatia revolving fund ili wana bodaboda kuliko kwenda kuchukua pikipiki za mkopo kwa hawa akina Shylock, tuweze kujichukulia sisi wenyewe kwa sacco zetu. Mpaka sasa hatujapata. Nĩmaweta kana kwa kĩlungu kya myaka ĩtatũ nĩmethĩĩtwe maisukumĩĩsya silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kũanĩsya mawatho asu, ĩndĩ nzika yosyo iyavikĩĩa kũsyaa matunda kũvikĩĩa ũmũnthĩ. Tumengoja kutoka tuliposaini MOU 2022, 2023, mpaka 2024, mpaka sasa tumefika 2026, hizo leseni haijatoka hata moja. Na kwa sababu gavana hawezi akafanya yale yenye tunataka, afadhali tusimamishe mtu mwenye anaweza akakaa kama macho yetu. Tunapeana talaka ya kisiasa ili tubaki free, tuendelee na shughuli zetu. Kama kuna kiongozi yeyote ambaye ako tayari kutekeleza matakwa yetu, huyo ndio tutamsikiza. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Aya, kangũnenge ya mwiso. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi asya nthĩ ya Kenya nĩyumĩtye ũkwatĩanĩa na kambuni sya nthĩ ya South Korea kwa maũndũ kĩvathũkany'o mevo maũndũ ma ũseũvya wa syĩndũ na maũtũĩka ma matukũ aa. Mudavadi asya kana nthĩ ya Kenya nĩkũseũvya mawĩthyũlũko maseo ma kũĩkĩĩthya atandĩthya ma nthĩ sya nza nĩmethĩwa matonya kũtwaĩsya ũtandĩthya woo vaa Kenya, na kĩĩ nĩkĩũtetheesya ngwatanĩo ya ũthũkũmi katĩ wa makambuni aa na nthĩ ya Kenya. Nake Kavili nũkwoselela. Mũnene wa maminista vaa Kenya, Musalia Mudavadi, nĩwasya kana nthĩ ya Kenya nĩkũkwatana na kambuni sya South Korea kwaĩlya mĩtambo ya matukũ aa kana teknolongyi. Aineenea kĩmanyĩsyonĩ kĩmwe kya Korea, nĩwasya kana Kenya ĩna kĩeleelo kya kũseũvya mawĩa na kũkĩlya ũkwati wa mwene nthĩ. This visit reinforces my conviction that Kenya and Korea have immense potential to build a future anchored in innovation, skills, and shared prosperity. Let us continue to strengthen the bridges between our peoples, our institutions, and our industries. Together, we can shape a partnership that is not only mutually beneficial, but transformative. Musalia ĩngĩ nĩwasya Kenya ta ĩkũtetheka kũthũkũmana na nthĩ ya South Korea kwaĩlya maendeeo na ianda kĩvathũkany'o. Aiweta Kenya ĩna masoko mbee wa milioni 500. Kenya is a gateway to a market of almost 500 million people in the East African region, supported by a stable democracy, a skilled workforce, and a rapidly modernizing infrastructure. Kenya welcomes your interest in sectors such as manufacturing and industrial technology, automotive and mobility. O na ũu wĩ o vo, nĩwathingĩlĩĩla ĩũlũ wa kwaĩlya kĩsomo kya Kenya, aikathĩĩa makundi mate ma kĩsilikalĩ nũndũ wa kwaĩlya kĩsomo vamwe na ũiiti. Ayenda ngwatano ĩthĩwe nũndũ wa kũtwaĩsya maendeeo na mbee. I also wish to acknowledge the presence of the NGO representatives who are contributing to social development both in Korea and abroad. Kenya appreciates the role of civil society in strengthening communities, supporting vulnerable groups, and complementing government efforts in education, health, and technology access. We look forward to deeper collaboration with organizations that share our vision of inclusive development and empowerment. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Susan, ĩkũlyo yasya nũkwĩtĩkĩlana na ambunge ma ũlei kana maminista maĩlĩte kwĩkonĩa na ũteti. Katiba ka 2010 nĩkaleete maminista maikũna siasa, lakini nũndũ nĩmeekiwe ngusunĩ nĩ Ruto, vai ĩvinda meĩsa kũthũkũma mwene nthĩ. James Malinda, Mua Hills, Masakũ, nĩ mũvea. Nĩtwavika mũthya, nĩtawa Stephen Mwema, ũũ ũngĩ nĩ Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai. Nĩnokethya na nothokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kana kwĩkwatwa kwĩthwa sua masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũikwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 22. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũikwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 18 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Kitui.